Yeah? Christine, where's your hair? I know, that's what I said too. Where's your hair? Did you ask you first? She asked, I said, who is he? Who is he? I know. You have to ask him, ask him first. I'm Brenda, Brenda. From dancing at Oken's house. Yeah. Oh, that I'm so scarred, so I don't dance anymore. Live video. It's live. Oh, that's loud. Not it. Why are you like? I don't I'll give it to you after. They love me quite. 23. I can totally work. Oh, yeah. Come back later. Anyways, bye everyone. We'll see. Bye. Yeah. Do you want to fight? Jason! That's my Get boy. I'll hold it. I don't care if you are passing anyhow. You want to? I'm actually not. Okay, let's go, Scott. You copy the go on live. Yeah. do you do? What do you Hi, everybody. Mira, me la con la, ¿no? Apa na ko sa me. My phone is down. What the oh, Anyira kirie. I'll zoom in. I'll zoom in. Look at it. I don't know. Aha! I don't know how to dance. Where's Alice? Justin! Justin! Do that. Look. Let me go now, Jay. Look out. Do that. Hey, hey. There's only two, and I think Mom's here. I'll take one. Thank you.